Rey. Cuando entras a un lugar, ¿te notan o te ignoran? Porque un hombre de alto valor no necesita hablar para hacerse sentir. Su sola presencia transforma el ambiente, y no es magia, es dominio, es lenguaje no verbal, es estructura interna proyectada hacia afuera. Hay hombres que, al entrar en un salón, eclipsan a todos sin decir una palabra. No buscan atención, pero la reciben. No compiten, pero ganan. Y no es por el físico, ni por fama, ni por dinero. Es por algo más invisible y mucho más poderoso. El lenguaje oculto, la forma silenciosa de decir, estoy aquí. Y este espacio, ya lo estoy liderando. Hoy te voy a mostrar esos códigos, los hábitos invisibles que un hombre de alto valor domina, y que tú puedes comenzar a entrenar desde hoy. Pero primero, debes hacerte una sola pregunta. ¿Estoy proyectando valor o estoy pidiendo validación? Antes de que alguien escuche tu voz, ya ha leído tu cuerpo. Y te digo algo, Rey. La mayoría de los hombres caminan como si se disculparan por existir. Hombros caídos, cuello escondido, pasos cortos, mirada baja. Esa postura grita inseguridad, y el mundo la castiga con indiferencia. Pero un hombre de alto valor camina como quien sabe que ya venció algo por dentro. Su espalda recta no es arrogancia, es respeto propio. Sus pasos son silenciosos pero firmes, es dirección. Su cuello alto no es prepotencia, es presencia. Camina como un rey, y serás tratado como tal. La energía no se ve, pero se siente. Has estado cerca de alguien que no ha dicho nada, pero te transmite incomodidad, nervios, caos. Eso es desalineación interna. Ahora piensa en ese hombre que no habla mucho, pero cuando lo hace, todo el mundo escucha. Eso es energía centrada. No necesitas decir mucho. Si sabes mirar bien, la mirada no debe intimidar, ni esquivar. Debe sostener. No se trata de mirar como predador. Se trata de mirar con presencia. De sostener el silencio visual con calma. De transmitir certeza, dirección, atención real. Un hombre que sostiene la mirada sin miedo, sin ansiedad, es un hombre que ya se ha enfrentado a sí mismo, y eso se siente, de verdad. Una mirada bien dirigida puede decir más que 100 palabras mal dichas. El mundo está lleno de hombres que reaccionan, pero muy pocos saben sostener el caos sin perder su centro. Un hombre de alto valor domina su energía interna. Eso no significa que no sienta, significa que no se deja dominar por lo que siente. Alguien lo provoca y no se altera. Alguien lo ignora y no se desmorona. Alguien lo halaga y no se desordena. Porque su aprobación no depende del entorno. Depende de su estándar, de su misión. Un hombre con control emocional es como un templo en medio del fuego. Puede arder todo a su alrededor, pero él permanece. Dime, Rey, ¿qué tan seguido pierdes tu centro por lo que otros dicen o hacen? ¿Qué tanto estás reaccionando? ¿Y qué tan poco estás liderando tu estado interno? Comenta abajo. Porque el hombre que reconoce dónde pierde control es el que está listo para recuperarlo. Recuerda, un cuerpo que se mueve con ansiedad grita carencia. Un cuerpo que se mueve con propósito proyecta respeto. Un día, en una conferencia, un grupo de empresarios esperaba a su nuevo asesor. Nadie lo conocía. Esperaban a alguien carismático, hablador, imponente. Entró un hombre sencillo, sin trajes costosos, sin acompañantes, sin hablar. Caminó hasta el frente. Miró a todos y solo dijo una frase: les mostraré cómo liderar sin rogar. Silencio, respeto,
Atención absoluta. No fue lo que dijo, fue cómo lo dijo. Fue su energía, su mirada, su quietud. Aquel hombre dominó la sala, porque ya se había dominado a sí mismo. Cada día, entra en un lugar y quédate un minuto sin hacer nada. Solo observa, respira, siente tu cuerpo. No revises el celular, no hables, solo habita el lugar. Entrena a tu sistema nervioso a no buscar escape, a estar cómodo en su presencia. Eso proyecta dominio real. Cada mañana, mírate al espejo por 60 segundos, sin hablar, sin moverte, solo mírate a los ojos, respira y afirma mentalmente: no necesito nada para valer, solo necesito recordarlo. Este ritual entrena tu mirada y tu conexión contigo mismo. Antes de responder a una pregunta importante, haz una pausa. Respira lento, siente tus pies, y entonces habla. Esto te vuelve más centrado, más firme, más impactante. Y lo más importante, te entrena a no reaccionar. Rey, no viniste a rogar atención, viniste a ocupar el espacio que te pertenece, y ese espacio no se conquista con palabras bonitas, se conquista con presencia real. El hombre que domina sin hablar es el que ya conquistó su caos interno, y tú puedes ser ese hombre, no mañana, hoy. Entrena tu cuerpo, refina tu mirada, estructura tu energía, lidera tu respiración, afina tus gestos, porque no necesitas hablar más fuerte, solo necesitas caminar como si el mundo ya estuviera escuchándote. Si este mensaje resonó en tu alma, deja abajo el símbolo de la mirada firme. Si estás listo para dejar de impresionar y empezar a liderar, suscríbete. Y si conoces a un hombre que ya olvidó cómo se entra en silencio, compárteselo. Porque un solo hombre con presencia cambia la temperatura de toda una sala.